Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha ta hi kha hi vula loko hayi Mr Post na Benny Mayengani a va tlhela va bukiwa kambe ndhawu yin'we. Eya so a hi ntlhantlheni kahle mhaka leyi loko ho swi tsundzuka a va sungule va bukiwa swin'we le Merivale mi nga ma ha swi hleketa however hi a yi changi kahle Benny Mayengani the president xi fike xi ku a xi yi because obvious obviously the reason a swi tiva ku Benny Mayengani the president a hi swi lava ku va la nga na Mr Post however siku na update ya hi ti 7 ta August hi fike hi vona Mr Post a fika post a kombisa ku hayi i ta ri ka bungeni as you can see ka Given Foundation okay Given Bungeni Foundation as you can see there i ta a ri kona leyi sweswo oh a swi vona na swi ri kahle however ku na update about this matter ni fike ni search ka account yaliya ya Given Bungeni Foundation as you can see ni fika ni nghena ka ti-events ni fika ni nghena ka leyo sungula yaleyo loko ni heta ku nghena kwala ni scrolla nyana ni ya hansi ivi ni fika ni tlika ka leyi liya album leyi loko fika hi tlika kwala hi fika hi kuma ku hey Benny the president na yona yi invite-wini yaleyo as you can see kwala swa ku yi invite-wini da hi leyi kwala so since a ku sungula ku bukiwa Mr Post ne ende sweswi na yona yi bukwini swi tikomba na ku yi ta pfumela ku ya ka bungeni se ku endleka yini hi le ku bayizisiweni sweswi swi komba na ku yi ta pfumela ende sweswi va buke ndhawu yin'we sweswi I think a hi yimeni hi vona ku ya endleka yini hi ku sweswi Benny Mayengani na Mr Post va tlhela va bukiwa kambe ka the same event leyi ku nga ya ka bungeni se a hi voni ku endleka yini because ku hi mina I don't think Benny Mayengani the president i ta ala ka event leyi because swi tikomba na ku va tirhisana kahle swinene na Given Bungeni Foundation because hi nga ha yi tsundzuka na yale event leyi a bukwini Benny Mayengani the president earlier this year ma yi tsundzuka yaleyo la ku na va yini wa King Monate so a ni voni ka leyi ta ala se I think Benny Mayengani the president yi le ka difficult position now unless if i ta fika ta na switori swin'wana but ka leyi event I don't think i ta ala so hi ta hi kha hi vona ku swi endlisa ku yini hi kota ku nyika a proper update loko ku ri a mi nga za subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe.